Ciao a tutti allenatori e benvenuti nello speciale Halloween Quest'anno in compagnia di Michelle Ciao La tua esperienza con i giochi horror Michelle? Non vedi dalla mia espressione felice di quanta voglia ho di giocare a questo gioco? Non hai voglia di giocare a Poké Slender? Io odio giochi horror Ebbene ti dovrai sacrificare per i nostri iscritti Sei contenta vero? Ebbene ragazzi spero che questo speciale vi piacerà Perché noi ci divertiremo tanto Soprattutto lei Quanti like Michelle per questo video? Minimo minimo 9000 Perché se no io un video del genere non lo faccio più Allora ragazzi siamo qui con Michelle Perché ci farà da traduttore oggi Oggi ti chiamerò Google Translate Michelle Translate eh Traduci Non so cosa va in me Cosa non va in me Aspetta rifacciamo Io non so cosa va in me Io non so cosa non va in me I miei Pokémon Loro erano la mia vita Ma ora se ne sono andati Nessuno capisce il mio dolore Eh siamo in due Eh io manco lo capisco E ora sono ne solo Le mie Poké Ball L'unica cosa che li poteva Che conteneva i miei cari Pokémon Ma ora sono scomparsi Tan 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 Sono scomparsi? Eh they are missing Quindi noi dobbiamo trovare nel gioco Sei Poké Ball Sì quindi sei Pokémon di questo Invece di sei pagine di Slender È interessante È interessante Maledetto l'imagine Andiamo avanti Allora già che cominciamo così Mi mette giusto giusto Un po' d'ansia Una Poké Ball Michelle Una Poké Ball Non ti può mettere ansia Una Poké Ball Quando un giochi muori Tradotto le tre in poche parole È l'oscuro Ha fatto questo sogno Sì E non sa bene Cioè non era molto chiaro Quindi adesso Ha questa sensazione Che lo rende paranoico Addirittura E quindi adesso Deve andare a cercare Le Poké Ball Perché ha questo presentimento E dice che poi Schiverà le prossime pagine Quando Vabbè Quando sarà fortunato Vabbè Proprio tradotto Sì Proprio inglese mancato Ok Start game Ragazzi Qua c'è uno Zegrom Ma tu non sai neanche dire ciao In inglese Hello Ok Start game Ragazzi Iniziamo a giocare Allora Io direi che però Dividiamoci i compiti Allora Le cuffie non le voglio Le cuffie le metti Sto cavolo Vabbè le metto io dai Io me muovo C'è un rumore assurdo Vai Ok Io mi muovo col mouse Vai Io con i tasti Vai Andiamo a cercare Allora innanzitutto Fermati Ok Un autobus Un autobus Questo Classico gioco Questo si chiama gioco di squadra Michelle Io ho paura Vai Tienimi la mano Michelle Che io ho paura Vai Andiamo in mezzo alla foresta Sì Vai Vai Non so come si corre Schiaccia due volte avanti No Schiaccia tab Questo qua Ma questo si salta addirittura Vabbè Camminiamo Non c'è bisogno che corre Thunder Udito laggiù c'è qualcosa Vai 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 Non so come si corre Run R I have got a search this place Cosa ho fatto Non lo so Devo controllare questo posto Batteria 95% Un cazzo No no Batteria no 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 Finanza at Freddy's confirmed No eh No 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 Sanità 100% Meno male Pokéball collezionato Zero Ok Doviamo a trovare Sto pokémon I wanna be The very best Like no one ever Devo cantare per distrarmi Ok Chi ci sa Darkerei Fermati amore Per illustrazione Un frigorifero Ok vai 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 No Vai no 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 Vai vai Un frigorifero Non ce lo danno Una poca Una poca Poi Presa Oh No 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 Amore Vai vai Ma corri Divi corri in alto Vai su vai su vai su Non so come si corre Chi è quello Vai su vai su vai su Che cazzo Salta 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 No ok esci Esce allora Esce amore Amore Esci No so come si corre Tu non correre Vai normale Normale Non c'è bisogno di correre Allora uno Nel cuore della notte Devi andare a cercare Le poche Perché lo sa Santo Dio Arceus Come li ha perse E soprattutto E in più Mi devo anche fare All'amore Tranquilla 92% Spegno Ok Che è questo Sì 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 Due passi a sinistra Due passi a sinistra Sinistra Nella testa Amore corri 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 amore Non so come ti corre Corri Merda Vado io Ok Vado io Vado io Ok Cos'era Non lo so Allora Scusa Stai fuori dalla webcam Giuro Al primo jumpscare Io prendo E me ne vado Oh raga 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 C'ho la strizza De De sto cavolo Ok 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 Che è quel coso Guardalo Ma c'entro poco Come di prima Quello Torna No È tipo qualcosa Non senti di urlare Scusa Io sento i rumori Dentro Prova a metterti Le cuffie No Grazie Vai Non voglio più fare Questo video Io sì Scusa Tu non fai capire Che dolore Io prego Io prego Dio Ok Senti Allora Se il gioco dice Che dobbiamo andare avanti A cercare Se stiamo sempre Nello stesso identico posto Oh Oh Ah no Best fail ever Ok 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 Vai Scusami Ma nel gioco di slime Oh L'ho visto Scusami Ma nel gioco di slime Oh L'ho visto L'ho visto Sto dietro Ma non mi sta seguendo No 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 Poliwig di merda Poliwig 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 di merda Via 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 Ok Ok Tieni la mano E stai vicino a me Qua a destra Ok non c'è più niente Aspire tutto Non sento più niente Ok raga Io sto ultima Faccio torno Bisogna andare in un lato Andiamo in un lato Cazzo Non c'è più batteria Eh Posso farti una domanda Eh Ma se finisce la batteria Ma se finisce la batteria Si ha una merda Se finisce la batteria È meglio incominciare a pregare i santi di Gesù Ok È una foglia Quante Pogbole abbiamo preso? Una Una Bene Bella merda Ok Qua c'è pure scritto uno su sei Pogbole Hai ragione scusa Tu stai vicino a me qua Abbiamo 95% di sanità Non so quanto questo può funzionare Hai visto? No Ecco forse è meglio che non ne hai visto Vai vi tutto Oh mio oddio una casa Io dovrei entrare qua dentro Due sono le alternative Centro Pokémon Antico Chateau O me ne vado a casa Antico Chateau dice? Oddio Vai vai Andiamo tranquilli di qua Guardiamo tranquilli di qua Ok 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 E tu non hai le cuffie Siamo inseguiti da un poliwag di me Ah l'hai visto Amore stai vicino a me di qua Aiuto Ok Ah l'hai visto Scoppiamo Scoppiamo Non so se ridono a piangere Ma a me Mi viene l'ansia Mi viene l'ansia A me mi fai Accendila accendila Ok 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 Io Farei notare una cosa Sono le undici e mezza Di sera La gente dorme Oddio no L'ho sentito pure io Ma sentito pure io dalle tue cuffie Ecco Oddio raga Amore Girati Porco troia No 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 Mi sta dietro No l'ho visto No è di là di là È di là È equittato È equittato Ragazzi dobbiamo raggiungere la casa Dobbiamo raggiungere la casa di prima Ma sto coso non può Corre no eh Eh ma proviamo Tutti i tasti Run R Spazio Invio No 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 Meglio non corre Meglio non corre Siamo inseguiti da Io Ma io dico Con tutti i giochi horror Vabbè è tutto Ma è un poliwag Oddio Arriva anche Darker Eye No non ho capito Sì Oddio aspetta devo entrare in tua casa Aspetta l'amo Amore È più sicuro che stare fuori Sì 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 È più sicuro Quel cazzo sta più sicuro Ok vai Ok No io non entro No io sì devo entrare Amore No Oddio quanto cazzo va lento No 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 Ok che cos'è Candela Candela No candela non ci serve Questo che è Ehi Che è stato No niente un libro un libro un libro un libro Oh l'ho visto No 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 scendi scendi Ti prego me lo prendi Non mi fa passare Salta Salta space Space bravissima Basta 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 Prendi almeno la seconda Almeno la seconda Almeno la seconda Presa Ok space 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 Salta Corri non ci sta dietro Basta, basta, basta pigiare Mi l'ho fatta prendere Salta, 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 salta Basta, basta, basta Non mi conoscego No, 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 ci sta dietro No, ci sta ancollate, ci sta Qua, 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 non ci siamo andati Io non gioco a pochi Ma io non gioco a sta roba Oh mio Dio, che è sta roba Ok, raga Oh, no, no, no No, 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 no Spegni la luce Sanità mentale, 90 Eh, c'è ancora tanto sanità però, eh Allora, aspetta, qua c'era il letto, gira a sinistra, usciamo A sinistra, a sinistra, a sinistra Quella non è a sinistra Ma qua non c'è un cazzo Di qua Ok, vai Vedi, quella è la porta, fuori, fuori Vacci fuori Vai, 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 vai Vai, vai, vai Ok, vai, dobbiamo andare giù di là, vero? Sì, è una logica Ok, dai Ora che due pagure abbiamo preso Ma Ok Mi faccio prendere dal panico Mi fai prendere dal panico, tu se canti Oh, un cimitero Giustamente Qua c'è Una poca, una vista, una vista, una vista Oh, amore, devi saltare, devi saltare di violenza, eh Violenza, violenza, vai, salta Ora basta, basta, salta Che ha detto? Che ha detto? Amore Che ha detto? Mi fai più sulla ventreta che urli Ma che ha detto? Non lo so, ha detto Qua, qua non c'è il gas da maniana, cosa del genere No, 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 no Qua c'è un labirinto, egli ci devo entrare qua dentro Non l'hai visto, l'hai visto? Non, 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 l'hai visto? Ti archerei Ti archerei, ti archerei, no, no, no Dai, non mi puoi far perdere Dopo degli iscritti che ha detto Ma a me se me sbuga da qua Spacco lo schermo eh Io spacco lo schermo I don't want Amore Dobbiamo trovare la Pokemon Una Pokemon dove sta per forza qua Allà Allà Tu l'hai visto Darkrai Non vorrei dire Tu l'hai visto Darkrai Io lo sai Poi c'era anche Darkrai Ma dopo c'è anche Zagrom Mi sa E vabbè Poi la fiera del West Che cazzo manca No Mi sto avvicinando a qualche parte Che strano Non capisco No Stiamo tornando indietro No Così torni indietro Io non si stocca più niente Mi sono persa No no io ci sto a capire Poi devo andare giù di qua Giù di qua devo andare No no Ci sto a ragionare Ci sto a ragionare Stai vicino a me Stai vicino a me Te prego Te prego Sanità ambientale 83 users Io l'avrei a zero Ma io non ce l'avrei proprio più Io già starei a fa Oh no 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 siamo usciti Torna dentro Ah l'ho visto L'ho visto No non credo Avvo Non so Se essere triste Per aver perso Basta Basta Io ho paura Basta Non dormo stanotte Sampilo Amore gira Sei tonta Ok ragazzi Per lo speciale Halloween È tutto Io vi giuro Odio Io odio i giochi Honor Soprattutto con le cuffie Perché la musica è al massimo Per farla sentire anche a lei E veramente Il mio cuore sta Veramente battendo E se urlavo così Non è per fare scena O cosa Ma veramente L'infarto Ci avvicinava Mi sento Mario Mi sento Mario Ragazzi Mi raccomando Un like E un commento Se volete Di nuovo Un altro episodio Di Poké Slend Dove cercheremo Di prendere tutte le stelle Poké Ball Sì Lasciate sto like Perché ce la faremo Da Federica è tutto Un like Come te Iscriviti al canale Bella Halloween Stasera Andate a fare Giudice Scherzetto Scherzetto Vado a fare O no Andiamo a fare Sì Andiamo a fare E niente Da Federica è tutto Mi scela anche Ci vediamo